Egati y'abagaaka korwa ase ebunge ya Nyaribari Church ime y'ecounty ya Kisii nigo babeire bakwemurunganeria oborai obore abisi bono chingaki bakoreng'ania amo noborai bw'emiaka eyio yabeire kegweta korwa magega ime y'ebunge eyio ase keria batebe buna nigo ebunge eyio egendererete gotigara magega anene ase amagenderero. Korwa ewodi ya Kisii Central nigo abagaaka abwo babere bagoteba buna omobunge ore abisi bono taraba kagoikerania chiira amo nemeroberio ao ao eyio abegete ensemo ase okwegerera omwananchi obotambe anene korwa ewodi eyio. Nigo bariire eira yogochia kobwaterana buna abanyaribari na gochora omorai oyio orachie kobakonya na koenana ogosemia gochia ase ekegoria egeke. Oyo akorokwa Peter Obara, former councillor oria o Fort People, Nyaribari Church, Kiogoro Ward, ekero yarenge Kiogoro Ward. Bono obogambi bwarenge abwo kare, tai bono bore, na omogusia agoteba ng'a ase nyamanya kogambwa, mbamura etabwati. Buna ande iga, twarabeire ase Kenya eye yaito, kobua mono buna Nyaribari yaito, Nyaribari yaito ritang'ani igo yarenge engima, Nyaribari chiache na Masaba chia chiarenge econstituency eyemo, lakini chigacha chigatananwa. Ekero chiatananwa, igo nroche ng'a amagenderero nachagete buya, goika bono ase twaikire, twaikire ase toro togochi goaka esabu, tokorora ekegendererete buya. Nsa chinde, yachakire kororekana ng'a igo togo ebinto ebinge igo tokong'aine tokong'ainwa. Ekero tokorotota, twanyora ng'a ekio igo twang'ainetwe ngekoreti gento ki? Nkeiyo. Korosia amachiko, yagera twasoma twarenta erepresentative eyemo egotenena amang'ana aito obokong'u bwaito. Twamoakera chikura ogenda, ogwenerete koira ama ebi ebirero biaito aria, naende ebianyorire ebigeni otoretera. Lakini goikera bono iga, committee teiyo, gento kende nkeiyo, igo tore tokirete igo, ebinto binde mbiya bikororekana bigendererete. Omote oria buna ore aria iga, igo obwate chinsagia, chinsagia nachi chikorageria ritina. Bono omo obogambi bore Nyaribari chache, bwatokonia naende bwatwoboirie. Abanto ba barenge barenge abarai baise koboka baratame, egento nkeri ng'a mbobwati committee, chicommittee korwa kera ebinyoro kera ekerani goika getware ecommittee. Ase abari eye bono, omonyaribari ekurugute, intwe tore ase matiang'i nyuma ya matiang'i. Twensi pi, bakanyora na etugo yaito nero ere nyuma ya matiang'i.